martang yang mahita ang siniroha madihamu do dami na siyan de batamata do na siyanan na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tayo. Amen. Oras madihita sa luho na hata ni di bata dihita di mana tersura di Roma biduedu ayat 6 sa ayat 10 sada songonoma hata di bata. Ay hamatea do harohaw ni daging alay hanguluan jala hadamia do anggo harapan itu. Hamusud dopak debatado harohaw ni daging dan olo uduki dipati di bata. Aidang terpahesa aidang terhalomohod di bata akka parroha daging alaya gohamu dang be di bagasa daging di bagasa toddi do molo tung tutu toddin di bata marenganan di bagasa kamu alay molo soto di Kristus di jolma dan Kristus na punah ibana ay molo Kristus di bagasa kamu manguru do toddi i alani hati orang nang pemate pamatag alani dosa. Alay molo maringanan di bagasa kamu toddi ni naman nungguli Jesus yan namate sandok pangulo ni ibana ng manungguli Kristus Jesus. Ima ng pamatang muna namate hinorohon ni toddi na mangingani kamu. Ido saha donga saha porsyaw di bagasan Yesus Kristus adong dosada tradisi nama say menarik di halak di sada suku na adong di Afrika. Ima patuduhon halak na dewasa na kun asaboy dewasa asaboy mangulu asaboy manguli jolo ikut dibonus do sada lima tradisi ikon mangalewati ahulog dibuan tutombak ani adong do sahalang doli dibuan ma ibarat tutombak jala guna gagal ay jam 12 malam ini ibana di doklau tutombak pani saat tu baginay. Apakah sudah berani? Alay guna gagal. Olah satu ngajum do bemane to baki marekati maramangui laring ala di ulumma. Tor gagal do rupani. Bapak nama dagbud bio manguli nama rupani. Alay dong masada dudi. Lama mana ibu mana tutopak. Alay nay paling hebat rupani. Tonga-tonga nito baki ibana say humahitir do ibana alay terus manorus martangian terus manorus ibana Persia tonga-tonga ni ulumani dia bertahan alay bertahan memana saat tu tiur niari saat naro mata niari manodangi ibana ape tarsonggok may ibana nung pure di ide ibana jarak 2 meter ape adong di bereng ibana ape bapak dungi tag si mana tu bapak ni dia satu malam ini merasa takut dalam kegelapan itu alay Roma bapak nemado anakku hasian semenjak kamu datang ke sini tadi malam jam 12 itu Bapak dari belakang. Kamu tidak tahu. Bapak terus mengawasimu supaya binatang buas dan binatang-binatang yang mau mengganggumu. Bapak hanguskan minna marubani. Bapak tembak siapa yang mau mengganggu minna marubani. Baru sadar ibarat ternyata tidak dibiarkan di bagasak kahulu. Ternyata ada yang mengawasi, ada yang melindungi. Alan itu nama saya menarik di bagasan turpo
Dia menakengani akan aporsyai di bagasan i manakengani di bata mangalio tod di hanguluan dewata na melindungi dewata na madongani odo salah satu na luar biasa na taida di bagasan turpo taon ala di bagasan turpo taon taida do nakeng tuak kana porsyai dido nakaningani dileo do todi nama dongani hita nama pergoyo kita asa masaita bulu didok si Paulus tuhuria Rom didok ibadah kenani bagaimana kita menjadi hidup orang yang di dalam Roh Kudus unang manian di bagasan daging alani di urai si Paulus do di bagasan dua nakaingani bison karakter ni jolmai hidup menurut daging dan hidup menurut roh mangulu di bagasa kahulumu do mangulu di bagasa katiuro do di bagasa ton hidup menurut daging imakangani berarti mengingini menyenangi memperhatikan memuaskan keinginan tabiat manusia ke tabiat kedagingan lapatan na di si ima naginukan ni ima ngulu daging akar roha-roha daging bahwa hidupnya masih dipenuhi oleh roh-roh kedagingan bu hidupnya dikuasai ima aka hisap aka perrohaon mangulu kede ibarat di bagasan ima aka permainon perjujion permabuhon amarah do akan asing neru pane aka termasuk kesenangan di portillo hidupe ngoluna alai molo di dona keng mangulu di bagasa todi lapatan na mangulu hanya taat kepada kuasa Roh Kudus tunduk hanya kepada kuasa Roh Kudus hidup beneduk na kengani nunga holet tuho todi humatre holet tuho nunga hu pasahat todi tuho adu lapatan nih nomor lapatan di kita sudah hidup di dalam roh Tuhan nunga todi ni di bata namangu dang be daging be alai nunga di bagasan tod alani do dia makadonga saha porsyon didok si Paulus ma asa pahamulatehon naong takas di bata mangaluk kanguluan dihi taganuk marsada-sada dangalani gugut tay dangalani kehliat tay dangalani hebat tay alai kedohonot tado dia may ay marhite hamat yang itu hatta Yesus Kristus na mangalehot kita na manalugot akahisap-hisap ni hadagingon portilyo alan itu dia makadonga saha porsyaw hagyuk ni daging na taida di bagasa tahun asa unang tusi orientasi alai akahala na pinarhamal ni di bata somon na nido ni si Paulus to dini di bata takas do mga detuhita ima hanguluan na manotong odo na tauji di bagasan turpu tau nakka amang don pamina alin na parjulu sahari di doktuita dia me nunga diliutuhita dimetraikan Roh Kudus adalah materai orang-orang percaya namar lapatan ido nama ngalit tuhita gak bisa ada jaminan mananda nunga diliut debata ton dituhita dimateraikan dijanjikan bahwa kehadiran Roh Kudus dalam hidup orang percaya membuktikan telah dia menjadi anak Allah ton di ido mabek kita berani bersaksi martani dangion gak bisa ngon anak ni debata merhite-hite ton di ido boy kita membedakan hidup benar di ayat 10
lima sepuluh nomi sa sitonga morota jaham se ditorus diurut di rob dua dua tabu hian be lagi tidak kesaksian nih nah posisi Paulus sendiri bersaksi seperti dia mengetahui bahwa dia dikuasai roh ibadah ini sebab kamu tidak menerima roh perbudakan yang membuat kamu menjadi takut, tetapi kamu telah menerima roh yang menjadikan kamu anak Allah. Oleh karena itu kita harus berseru, ya Allah, ya Bapa. Roh itu bersaksi bersama-sama dengan roh kita bahwa kita adalah anak-anak Allah. Ini si Paulus. Lapatan na sebuah kepastian di jaminan di kita ima songon anak di dewata. Ton di ido mabe kita. Woi, berbeda akan hatiwi. Karena pekerjaan Roh Kudus kita dimeteraikan, maka kita dapat membedakan yang hancur na jelek na roa do akan dia akan roa akan dinggan. Ala dia karena roh itu tidak ngalani malotek kamang do. Ala itu do itu idui. Bila kita asal bangun di hati turun nasihat dewata. Jala ido benar kengen ido kon gabe to di ido mangale to kamu ima apulapu do gogo menjadi penghibur dan penasihat ido. Nomor 8 kehadiran Roh Kudus bagi orang percaya, kehadiran marhiton di diletuhi tahagogo on pangapulion. Tanpa Roh Kudus hubungan kita dengan Allah tidak bisa mungkin terjadi. Tanpa Roh Kudus bahwa kita akan putus, oleh Roh Kudus menjadi jembatan bagi kita untuk menghampiri Yesus Kristus dan apa? Amin. Roh Kudus satu-satunya cara kita sebagai alat komunikasi kita dalam perjalanan hidup kita menanda di mata. Hidup benedo gabi panam. Agugu tondi ido nama nuarau. Ido benedo Tuhan Yesus sidang di Yohanes 10 pati ayat 10 nomi. Ido ibana leono kuma todi Tuhamu. Marhito di rupiamu. Asa di tedahamu amam. Luar biasa. Ilo itu salah satu. Todi Roh Kudus. Asa taboto gabi dalata manad ulau di dewata. Alani gak bisa ada kunci kebahagiaan bagi orang-orang percaya adalah Roh Kudus ada bagi kita. Alani maidot nakangani debata na mga ton dihanguluan kita. Ilio matod dihanguluan itu kita asa mangulu kita asap ibaga sa tod diing. Ima mabuno akka pangalaho akkana jahati mapersilakon akka hisap-hisap di daging ido benna molota jahadi Galatia bidu 5 ayat 20 akka perbuini to di ido gabi sada senjata di kita molota dok rupani perbuini to di ibaga saton dini di bapa di hok kok duhita di bagas tangan na bani. Dang tarhahua manang isebe hita alania ala adong Tuhan marhide ton di ina manuturi dohon na ngajari kita. Amen. Mauliate baliho ali Tuhan de mata marhide.